Dahil talupulog ito ang police officers nga Gabuti Ilocos Norte nga Serbijay Pangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao idilang nga Kalman. Dagiti talupulog ito ang police ket ang Serbi kasa Board of Election Inspectors iti BARM para palang karetoy umay nga election in bagati provincial director nga sakbay iti panagturong dito dimalan iti training ababen iti commission elections iti napalabas ang bulan. Maragsakan ti provincial director gaputa dagito ket excited iti police ti Ilocos Norte matumulong kas contingent iti BARM para palang kanatoy peaceful elections iti masungad nga aldaw. Agpao ti 20 aldaw dagito nga may destino iti BARM kalpasan ti proklamasyon dagiti mga dito iti reto yang elections in bagati provincial director dagiti police nga naala ket manipod kay different stations iti probinsya ti Ilocos Norte. Kahit nga sawen sa kurkurang iti police ti Ilocos Norte gabuta peaceful iti agdama iti probinsya ti Ilocos Norte. No pa iti kasta ko iti provincial director iti matbati ng police iti probinsya ket agserbida nagbantay iti reto matbati pa ang kampanya aginggan nga malpas iti eleksyon sa Kabayanan na. Impeteng iti provincial director Idol Bernard nga patas iti panang trato da kadagitay kandidato iti Interior Ilocos Norte particular iti asyunan iti Lawag inabagana nga gaputa iti Lawag City ket kurang iti patrolkar sud gapura nga naala duwa pa nga patrolkar man duwa pa iti probinsya ti Ilocos Norte inbagana nga awan iti haras nga ramindan iti ket patas ti aerial security nga ipapayda iti Lawag City. Hindi lang po Lawag ang nilagyan namin ng patrol cars na galing sa ibang lugar. Pati po Pagudpud, pati Banggi, pati Solsona, pati Bagok. Pinaglalagyan namin yan ng iba't ibang patrol cars coming from other municipalities. Actually na green category Idol Bernard Ilocos Norte kahit ang sawen ket natal na peaceful iti probinsya tiyo iti reto nabatbatipay nga kampanya agingana iti umay nga election scheme at dalaeng dagitay sisiputan da nga lugar para palang kanatoy nabatbati nga kampanya dagitay kandidato kas iti Badok, Paway, Lawag City, Pasukin, Solsona, Asamatan iti Pagudpud Ilocos Norte. Idol Dance, dagitay kakastoy nga ma-deploy da. Dimot ko na ni Provincial Director recently nga agkurkurang tayo ti PNP, kasakasay, police officers. Negative met, Idol Bernard. Kompleto damat, gayam. Umdas iti sa PNP. Actually, una dagito ket amin sa nga PPO iti intarong region ket naalaan iti 30 personnel nga agserbijay Mindanao, Idol Bernard. Ngayon iti probinsya tayo, gabot na ka-green category, kuna na awang problema iti manpower ti Philippine National Police, Idol Bernard. Okay. Alright. Any more, Idol Dance? Imbaga ti provincial director nga masapol nga si Diag dito nga napan si ganto met nagsubli iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.